Québec donne une poussée de plus à l'avion A220 d'Airbus, autrefois la C-Series. Il va s'investir à Mirabel 1,2 milliard US. Donc, c'est toute une annonce, là. La province injectera 300 millions de dollars américains dans la société en commandite Airbus Canada. Le transporteur, pour sa part, insuffle 900 millions de dollars. Et Québec s'est assuré d'obtenir une garantie du maintien des 2500 emplois actuels à l'usine de Mirabel. Si jamais, pire scénario, il n'y a aucun emploi de créé pendant les 6 prochaines années à Mirabel, le gouvernement du Québec va pouvoir exiger que la compagnie mère Airbus rachète le placement à 300 millions US. François Legault voulait ainsi éviter le même scénario qu'avec la C-Series, alors que le gouvernement de Philippe Couillard avait injecté 1 milliard de dollars américains en 2015. Un investissement qui ne vaut plus un cent aujourd'hui depuis la vente de l'appareil de Bombardier à Airbus. Si on n'avait pas réinvesti, la part du gouvernement dans l'A220 aurait été pratiquement éliminée. Le potentiel de faire de l'argent est là. Pour cet expert, il n'y a pas de doute, Québec a fait le bon choix. Plus on investit, plus on accélère la production, plus on va aller chercher ces commandes-là vont devenir de l'argent qui entre. L'A220 est devenu l'avion chouchou dans sa catégorie et le carnet de commandes est plein. 500 appareils doivent être assemblés puis livrés dans les prochaines années à des entreprises comme Air Canada, Air France et Égyptair. L'A220 est aujourd'hui l'avion dans sa catégorie qui est le plus économe en carburant et donc en émissions. Donc c'est un atout et les compagnies aériennes, nos clients, le voient. À Mirabel, où sont assemblés la plupart de ces avions, la nouvelle est bien reçue. C'est bien pour des emplois et puis c'est bien pour le futur. Ça garantit des emplois, puis avec cette annonce-là, Airbus, ils annoncent qu'ils vont avoir une relation long terme avec le Québec. Là. Avec cet investissement de cette nature-là, c'est pas pour s'en aller demain matin. Airbus Canada souhaite créer au moins 500 nouveaux emplois avec cet investissement et augmenter sa cadence de production. L'entreprise assemble en ce moment 4 appareils par mois et veut en assembler une quinzaine mensuellement d'ici 2025. Ici Jérôme Bergeron, Radio-Canada, Montréal.